Helo a chroeso nôl. So heddi rydyn ni'n mynd i siarad bach mwy am cryptograffeg a ni'n mynd i siarad am un cipher. Yn penodol ni'n mynd i siarad am cipher Bacon. Nawr, mae'r cipher yma wedi enwi ar ôl y dyn yma, sef Francis Bacon. Mae sef Francis Bacon yn dyn pwysig iawn yn hanes nifer o rhesymau gwahanol. A y peth sy'n mwy o diddorol i ni am y Technocamps yw fodd wedi dod i fyny a nifer o'r syniadau tu ôl i'r dull gwyddonol. A mae hyn yn rhywbeth dylsech chi wedi defnyddio yn yr ysgol hyd yn oed os nad ydych chi wedi sylweddoli eto. Ond heddi, be ni'n mynd i siarad am yw ei cipher, a ffordd o guddio negeseuon cyfrinachol trwy defnyddio gwahanol ffontiau. Nawr, os ni moyn dadgryptio cipher, beth sydd angen i wneud? Let's dweud bod chi wedi derbyn neges wrth rhywun. Wedi cuddio yn y neges yma, mae rhyw neges gydd, mae rhyw cyfrinach. Sut allai cymryd y neges yma a deall beth mae rhywun yn ceisio dweud wrtha i? Wel, y cam cyntaf yw i rannu'r neges i mewn i darnau sy'n 5 llythyren o hyd. So, torri'r neges i fyny i mewn i darnau 5 llythyren hyd. Wedyn, pob tro fi'n gweld prif lythyren, fi moyn ysgrifennu A, a pob tro fi'n gweld llythyren fach, fi moyn ysgrifennu B. Wedi i mi cael nifer o A's a B's wedi ysgrifennu lawr, fi'n mynd i edrych i fyny ar tabl i gweld pa llythyren yr wyddor mae hwnna'n cyfateb i, neu dangos i chi be mae hwnna'n meddwl yn union nawr. A wrth i mi mynd ymlaen, wrth i mi cymryd yr A's a B's yma i gyd a newid i ryw llythyren arall, erbyn y diwedd, byddwn ni wedi gweithio allan beth yw'r neges gydd. So, let's wneud enghraifft mwyn i chi deall beth sydd angen wneud. So, dyma'r enghraifft. So, fi wedi derbyn y neges yma. I went to school today, it was raining. No, I do not like it when it rains. Okay? Nawr mae'r neges yma, mae fe'n eitha diflas, mae ddim yn rhoi lot o gwybodaeth i ni, ond chi'n gallu gweld mae wedi ysgrifennu mewn ffordd odd. Mae prif llythrennau, a wedyn mae llythyren bach, mewn canol gair, mae fe'n edrych bach yn ôl, mae fe'n edrych yn llanas i dweud y gwir. Ond, be fi'n mynd i wneud nawr, fi'n mynd i torri y gair yma i mewn i darnau sy'n 5 llythyren o hyd, a wedyn pob tro fi'n gweld prif llythyren, fi'n mynd i ysgrifennu A fawr, a pob tro fi'n gweld llythyren bach, fi'n mynd i ysgrifennu B. Dangos i chi be mae hwnna'n meddwl. So, y 5 llythyren cyntaf yw'r geiriau fan hyn, I went. So, mae I dot fawr dy fi, so fi'n mynd i ysgrifennu A. A wedyn mae W fawr dy fi, so fi'n mynd i ysgrifennu A eto. Mae yn prif lythrennau hefyd, so fi'n mynd i ysgrifennu 2 A arall. A wedyn, right ar y diwedd fan hyn, mae dy fi llythyren bach. Mae dy fi T sy'n llythyren bach, so fi'n mynd i ysgrifennu B. A nawr mae dy fi A, B. Os fi'n edrych hyn i fyny, yn y tabl fan hyn, fi'n gallu gweld mae hon yn cyfateb i'r llythyren B. So B yw'r llythyren cyntaf y neges gydd fan hyn. So fi'n mynd i ysgrifennu hwnna i lawr. Nawr, am y 5 llythyren nesaf, hyn bach yn haws, fi'n gallu gweld mae'r llythrennau yma i gyd yn prif lythrennau. So, fi'n mynd i ysgrifennu lawr 5A. Nawr, os ni'n edrych yn y tabl, lle mae 5A fan hyn, so A yw yr ail llythyren o'n neges gydd. Nawr, 5 llythyren nesaf, so mae dyn ni 3 prif lythyren, wedyn llythyren bach, ac yn ôl ar prif lythyren unwaith eto. Dyn ni 3A, a wedyn B, A arall. So 3 prif lythyren, 1 llythyren bach, a prif lythyren eto. Yn y tabl, mae hyn yn cyfateb i C, cyfateb i ec. Let's gweld beth yw'r un nesaf. So 5 llythyren nesaf yn y neges gwreiddiol. So mae dyn ni day it fan hyn. Nawr, mae dy fi prif lythyren, wedyn 2 llythyren bach, a prif lythyren eto ar y diwedd. So mae hyn yn cyfateb i A, B, a wedyn A unwaith eto. Os ni'n edrych yn y tabl, ni'n gallu gweld mae hyn yn cyfateb i O. So mae dyn ni 4 llythyren wedi cyfieithu yn barod. 5 llythyren nesaf fan hyn. So mae dyn ni prif lythyren,
llythyren bach, prif llythyren a llythyren bach. So A, B, B, A, B. Wedi ysgrifennu lawr fyna. Ni'n edrych yn y tabl unwaith eto, ni'n gallu gweld mae hyn yn cyfateb i N. So, mae dy fi gair cynta fy neges cudd bacon sydd dy fi. A chi'n gallu gweld, I went to school today, it was raining. Mae hwn ddim yn edrych yn rhywbeth hollol wahanol i bacon. Os ni'n parhau gyda gweddill y neges yma, so gweld y 5 llythyr nesaf a wedyn nesaf, bydd ni'n darganfod bod y neges yma yn dweud bacon is good. So chi'n gallu gweld, mae'r topic y neges yma yn hollol wahanol i topic y neges gydd. Nawr, yn y siampl yma, ni sy'n ddefnyddio prif llythyren a llythyren fach. Ond, os ydych chi moyn, chi'n gallu newid gwahanol ffontiau, ond am nawr ac yn y pecyn gwaith, ni'n mynd i cadw at prif llythyren a llythyren bach. Gwych. So, mae hwnna yw dadgriptio, ond beth os ni moyn amgriptio? Beth os ydw i moyn danfon neges at rhywun a sicrhau bod yn aros yn gydd, bod neb arall yn gallu darllen o. So, peth cyntaf fi'n gwneud yw ysgrifennu lawr y neges rydw i am cuddio. Wedyn, fi'n mynd i trosi'r neges cyfrinachol i mewn i as a buzz gan defnyddio'r tabl. So, defnyddio'r tabl fan hyn. Wedyn, fi'n mynd i ysgrifennu neges really diflas mwyn i fi gallu cuddio cyfrinach yn fi. So bydd rhaid i'r neges yma fod o leia 5 gwaith o hyd. Lot yn herach na'r neges fi'n moyn cuddio. A wedyn fi'n mynd i trawsnewid unwaith eto i ffontiau math A a B gan defnyddio prif llythrennau a llythrennau bach i dilyn neges cyfrinachol. Let's gweld esiampl. So, dyma'r neges fi moyn cuddio, fi moyn cuddio'r gair dog. Nawr, os ydw i'n ysgrifennu hwnna mas, fel as a buzz, gan defnyddio'r tabl ni wedi gweld y cynharach, mae fe'n edrych rhywbeth fel hyn. Nawr, fi wedi dewis wouldn't harm a fly fel y neges diflas fi moyn danfon ar rhywun. Chi'n gallu gweld, mae hon gyda dim byd i wneud â'r neges yma. Fe'n sôn am anifal hollol wahanol. Os ydych chi'n darllen y geiriau yma, bydd chi ddim yn gallu gweld yn syth bod unrhyw beth i wneud gyda dog. A wedyn, os fi'n trawsnewid hyn, so fi moyn sicrhau bod 3 prif llythyren a wedyn 2 llythyren bach ar y dechrau'r neges. Os fi'n gwneud hwnna'n gyntaf, so 3 llythyren mawr, a wedyn 2 llythyren bach ar gyfer y gair cyntaf. Nawr am y darn nesaf, fi moyn llythyren fawr, 3 llythyren bach a llythyren fawr unwaith eto, sy'n edrych bach fel hyn. A wedyn am llythyren olaf, fi moyn 2 llythyren mawr, 2 llythyren bach a llythyren mawr unwaith eto. So ni'n mynd o dog i wouldn't harm a fly fel yna. Gwych. Okay, so, fi wedi dangos i chi cwpl o esiamplau. Os chi moyn nawr, mae dynnu taflen waith. Gweithiwch trwy'r taflen waith, gweld os ych chi'n gallu dadgriptio a'i negeseuon, a wedyn gwnewch y quiz ar yr ochr.